Yeah, Auntie Amy, this is your couple from your sister Apo, Pina, all the way from Niue, just arrived last night. Hey, Auntie. Tulou atu. ʻIa, te u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu. Kātaki ke fakakakato e fatongia fakahaʻi e kafolau ʻo e faʻē fika. It is indeed a blessing to me and the fellow ministers. Count this as a privilege. Fellowship with one another as we bid our farewell to our beloved mother. Ke tau fakaʻosi e fakahekeheka folau e houa ko eni. Ke tau hiva. Kāingalotu, mou kiʻi ofi mai pē heni ke tau hiva. 273, te u sipela tahataha atu pē ngaahi veesi. 273, ʻo ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi te u ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa. ʻO ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangi ʻea, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangi ʻea, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa. ʻO ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai, ʻo ka fai ʻa e ui ʻi Moʻunga, ʻo ka fai ʻa e ui ʻi Moʻunga, ʻo ka fai ʻa e ui ʻi Moʻunga te u ʻi ai. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fofo kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he fakafokifā. Mata ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia pea liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻi ai e ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, ke ʻi ai e mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia pē ka ʻosi hono ʻi ai e ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo e ʻi ai e mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. He ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. Ko e meʻa ʻi he tangata, naʻe ʻi ai ʻa e mate. Hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. Hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Pau ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha, ko e mate. Te u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia ʻa e talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ia ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ʻa e moʻui ʻa hotau tokotaha ni, ko ia ʻoku tau ʻoatu ai hono sino kelekele. Ko e kelekele ki he kelekele. Ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata. Ke ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe he māʻoniʻoni ia mei he kovi. Ke tau lotu. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova pea mo ʻene tauhi. Ke malama mai ʻa e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova, pea ne foaki atu ʻa e melino, nonga pea mo e fiemālie. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu ʻa homou ʻofa he fāmili ni, ʻo tuku mo kimautolu ʻo na heli kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. We start with the five first and then on top. Tapu ki he ʻOtua kuo ne ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu ki ha houʻeiki ʻo haʻa matāpule. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻoku tau lōnuku ai ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku haʻana e potungāue, Faifekau Pelikani ʻEsau, maʻa e kāingalotu. Tapu ki he pekia. Fakatapu atu Havea, Vasa, Meleane, pea mo e fanga makapuna. Tapu ki he ngaahi fāmili kotoa, kaungāmeʻa, pea mo e maheni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakafofonga atu pē ʻa e fatongia ko eni ke fai ha fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamālō atu faifekau, ngaahi lotu, koloa folofola, pea mei falelotu, ʻo aʻu mai ai pē ki faʻitoka ni. ʻOku hoko ia ko e koloa ke ne huluhulu ʻa e fononga ʻa e motuʻa ni, pea maʻa e uitou, fānau mo e fanga makapuna, maʻa e fāmili. Fakamālō atu ki he kāinga, fāmili mo e maheni kotoa kuo mou lava mai ke tau kaungā fakaʻapaʻapa mo fakaʻilongaʻi ʻa e moʻui ʻa Nita Tama, Puletama Folau, kuo ne tatau mai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei ʻe moʻua ʻe he motuʻa ni ke fakamālōʻia kimoutolu hono kotoa. Ko ʻeku lotu pē ke hifoaki hifo ha ngaahi tāpuaki mo ha ngaahi kelesi fakalangi, ʻo fakamalumalu ʻa kimoutolu, pea mo homou ngaahi fāmili takitaha. Greetings to all our non-Tongan speakers. It is a great privilege to us, Havea, Vase, Meleane, and the rest of the family, that you are all here today with us to celebrate the life of Nita Tama, Puletama Folau. We have finally put her into her final resting place. And we would like to say thank you all. And it really means a lot to us that you are here with us. ʻOfa lahi atu, mālō. Ko ʻetau tala, ko ʻetau mātuku pē ko eni, ko ʻetau fai ʻaki ia. There will be no more program after this. So when we are finished from this, that's it. Thank you very much. ʻofa mo e ʻāmāmaiva, ʻEle mai Sīsū. Nonofo mo e ʻāmāmai. Toliva, ʻEle mai Sīsū. Nonofo mo e ʻāmāmai. Toliva, ʻEle mai Sīsū. Fakaheke, fakaheke. Toliva, ʻEle mai Sīsū. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more crying, no more crying there. We are going to see the King. Hallelujah. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more dying, no more dying there. We are going to see the King. Hallelujah. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Yeah. Your mum. They know her as Mata. We know her as Bess. Put that corner, Mama. That corner here. Thank you. You good? You Make sure that you gotta have equipment. Go fast now. Go to this corner, Mama. This corner here. Especially the tourists. The tourists need to work very hard. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Hello? Oh, yeah. Well done, thank you, well done. Yeah, mālō. Thank you, boys. Thank you, boys. Mālō, mālō. Thank you, guys. Ko e meʻa lanu mata nai.